Ci run 50 bi cop. Bi balaŋ näk. Balaŋ bɛ inäk kä nyɔk ci Kuoth ɛ car di ti run 60 wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci ti ŋuan ti di lät kä naath bat bi balaŋ näk. Liŋɛ gɔaa a wec ti kui̱. Puɔ̱ny balaŋ bɛ inäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a ci ma cieŋ nhial. Wi̱i̱ wɛɛr ami ji̱n ca dek ala dek ŋuɔ̱ɔ̱du ɛ ciaŋ leerä ala wä kuak kɛ ji̱ leer kuak kɛ ji̱ gua̱th diaal te thɔk ŋɔ̱ɔ̱cɛ kɛ. Bi li̱w ɛ ken runku 50 bi cop. Ciɛ kɛ ŋu ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔn. Kɛ ŋu ŋɔ̱ɔ̱ŋ tiɛ kɔn. Kä tiɛ gɔaa. Ama ca wä nak kɛ ji̱ mɔ la wi̱i̱ ɛ bi duɔ̱ɔ̱r na ji̱. Luk in diaal. Haleluya. Cɔl muɔɔr, cɔl guur, cɔl muɔɔr dɔŋ, cɔl guur ciɛ muɔɔri. Haleluya. Kɛn ni kɔn rɔɔdan kɛ mi cak cak. Ruac mi gɔaa mi cä nhɔk kɛ dämanan ni Jɔl ba näk pan. Duɔ̱ɔ̱r duëël Kuɔth ti ŋuan nhɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r ba ŋuɛ̈ni ben ŋi̱eec kɛ kɔn dɔ̱ŋ. Kɔn dɔ̱ŋ jiök ni kɔn ni lɛl ɛŋu. Cakɛ ŋi̱i̱r ba cuarɛ jɛ lɛt ba use condom. La Baibul ɣöö di cu cak la ni jɛ. Baibul jɛ ni cu lɛ ni jɛ ci ɣöö bi lɛ bi use condom. Cu lɛ ni jɛ pɛl ni jɛ. Kum ɣöö la a tɛr. Kulɛ gɔaa ni ŋa̱diɛn kä use condom kɛn ɣöö cu lɛ ni. Gɔaa ni ɣöö cu lɛ ni jɛ. Gɔaa ni ɣöö cu lɛ ni jɛ. Kööb a lɔ jiök i̱ use condom. Luäk Baibul kɔn ɛn ɣöö bi wä kɔn nɛy ti go̱o̱r ɣöö bi luäk i̱ ŋiɛr rɛy ŋuɛ̈tdädan, rɛy ŋuɛ̈tdädan. Ti kɛ mɛ jɛ la kɔn pan kɛ run waŋ ɛ ɣöö ji̱n pal Kuoth ɛŋu lɛdu kɛnɛ ni Jur. Jaŋ rɔ kä gua̱n Jur ɛŋu lɛdu kɛ buɔ̱m. Cu nɛy wä tok cäŋ rɔ̱diɛn ɣä kɔn wä dɔ̱ŋ bi ji̱ bi kul wi̱i̱ a Krithian rɛy dɔ̱ŋ du kɛ ɣöö ci Jur. Jaŋ rɛw ɛ Krithian ɛŋu di kɛ buɔ̱m. Ɛŋu ruaŋdu kɛ mi guic ɛŋɔak. Ɛŋu tetdu kɛ mi dee duɔl lat. Ɛŋu puɔ̱nydu kɛ mi bum ɛ ko̱o̱r ɛŋɔak. Ba cuŋ puɔ̱ny ɛ kac du ɛn ca luɛl kɛ riɛm mi leny da̱a̱p. Haleluya. Cuŋ puɔ̱ny ca luɛl kɛ riɛm mi leny da̱a̱p. Bɛ la riɛm Yecu Kritho. Cien go̱o̱r ɛ bä puɔ̱ny ni nɛmɛ bä yɛ jakä duel gua̱n tiɛmni ɛn bä yɛ jakä duel yiëë bä. Nɛy ti ŋuan nhɔk kɛn ɣöö bi kuny piny kä yɛn nɛy diaal ti la ji̱ palä. Nhɔk kɛn ɣöö bi wä rɛy palä kuny. Ɛ yɛ lar kɛn. Ji̱ ni kɛn ɛ cɛ nhɔk ni kuny ni kɛ ɣöö tin kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö kuny cikɛ luny ciɛn jakä ti rial kärɔ̱. Ɛ ɣöö cikɛ kɛn go̱o̱r ɣöö bikɛ ja̱ rɛy puɔ̱yä. Ɛ mɛn ni ji̱ mi wi̱i̱ wä ja̱ rɛy puɔ̱yä bi waŋ puɔ̱nydɛ kɛ ciöt Jesus. Ban mi wi̱i̱ wä ja̱ rɛy muɔ̱ɔ̱n. Bi wi̱i̱ wä ram mi ci rɔɔk ɛ rɛn ci waŋ cua bi mɛ lɛm. Bi ruɔ̱n a bak bi bak ɛ la ji̱n di̱t. Ti kɛ can mi ca nööŋ kɔn mëëdan. Ɛ dämandan ni ji̱n mi pëël ɛ kä bäny nɔɔk lɛr yɛ. Gat mi tekɛ run i̱ jɛ diɔ̱k kä ŋot ɛ luethɛ. Mi ci gat mi lueth nööŋ tëë diɔ̱k gat mi tekɛ run i̱ jɛ diɔ̱k. Ɛ ŋot i̱ yɛn i̱ car ɔ. Tëë run i̱ jɛ diɔ̱k kä luethɛ. Tëë juey, nɔnɛn, tëë juey, haleluya. Tëë juey. Gat ŋot ɛ kɛ lueth kä tëë run i̱ jɛ diɔ̱k. Haleluya. Run i̱ jɛ diɔ̱k kä ŋot ɛ lueth ɛ lɛr ni ca. Ŋot ɛ wiee ni ɛ wiee gat ni bɛ pay dap. Haleluya. Gat mi tëë run i̱ jɛ diɔ̱k kä lueth ɛ tëë taarä. Dee lar i̱ ci nyuur mi ci bi tuɔɔk. Ɔ kä mi ŋot kɔn mi lueth ɔ, mi ŋot kɔn mi lueth ɔ. Aleluya. Ŋot kɔn mi lueth, ŋot ɛ bi puɔ̱k mi kɔn la gaat tieni. Ŋot kɔn mi lueth ɛ puɔ̱k kɔ. Kɛ jɛn i̱ diaal i̱ ti. Ɛ yɛ mi ti i̱ ti mɛ, aŋa lakɛ jiɛ ta̱a̱ mɛ. Nɛy ti lakä tekɛ taarɛ, te raan ni taarɛ. Yɛ tit kun ni, tekɛ ni taarɛ. Ɛn yɔ lakä tha taarɛ, cäŋ cäŋ lakdɛ, pala ti ni gua̱a̱r kɛn maan. Kɔn ni te lakä rɔ kɔn taarɛ. Are we okay? Gɔw kɔn. Kɔn ni te lakä rɔ kɔn taarɛ gɔw kɔn. Haleluya. Kä buk lo̱ gɔw ni ŋa̱a̱ni mi jiäk ni kɔn. Kɔn ni te lakä rɔ kɔn taarɛ mi jiäk ni kɔn bi ŋa̱a̱ni buk lo̱ gɔw. Mi loc kɔn kä Jesus. Mi ŋuɔ̱t thua̱ŋ kɛ mi lät thua̱ŋ nyin gua̱n pi̱eŋni. Kä lar kɔn ëë ca nɛy lak ni thaarɛ kɛ kɔn da̱a̱k ci ri cili. Kɛ kɔn da̱a̱k ci ri cili ci jiäk. Ca kɔn jiök ruac Kuɔth. Ŋɔk ca nɛy buc i̱ dee wä puc kɛ jɛ. Mëë ŋa cɛ dee kuäär kɛ nɛy lëmunä. Da̱a̱ nyuuth mi gɛy na. Ca kɔn di̱t puɔ̱ny jiaam mi mɛŋa kä canɛ lɛ ben tuɔɔc ala kɔn. Ɛn ni yin jiaam ala kɔn. Ci kɔn lɛ ben kä kɔn kɛn mi ɣal ni cuan luan. La wi̱i̱ mi ni gat kini ti ni tiɛc jɛ leny lɛ thaŋ. Aleluya. Kä tiɛc jɛ jɛ ni tiɛc kɛ lɛ rɛy luaak kɔn. Ni ci jɛl kɛ ti ni ti riɛp i̱ yɛ kɔkɔn kɔn gat kini ti ni. Ni ci gat kɛ niw ni ɛn ka ci duil ɔ kɛnɛ duil ɔ kɔkɔn kɔn gat kini ti ni. Ni ci kuël kɛ duel nath kɛ kɔn kɔn gat kini ti ni. Ni ci kuël kɛ lɛl nath kɛ kɔn kɔn gat kini ti ni. Ni ci lat kɛ nyuɔɔk kɛ kɔn kɔn gat kini ti ni. Ala kɔn ɛ ca kɔn dieth rɛy Kuɔth. Kä la kɔn ɛ ca kɔn dieth rɛy Kuɔth. Ku dieth a rɛy Kuɔth la ŋu? Ci kɔn ŋot ɛ la gaat tiɛɛni puc rɛy kuäär Kuɔth. Ci kɔn ŋot kɛ mi lɛ thɔn i̱ cam. Tiɛɛkɛ mi ni thɔn ɛ puc rɛy kuäär Kuɔth. Tiɛɛkɛ mi can ɛ liŋ ɛ puc. Nɛy ti ŋuan ta̱a̱ kɛn ɛ Christianity i̱ luɔc kɛ wä pa̱a̱r kɛ Sunday. Lar mi ji̱ walɛ Christianity ciɛ wä pa̱a̱r kɛ Sunday. Kɔn canɛ lɛ la ɣöö lo̱k kɔn liɛŋ riɛn i̱ Kuɔth la kɔn wä ŋäc kɔn ɛ ŋäc kɔn ŋu. Ti mi ci lät ti yɛ ŋa̱c. Mi ci lät ti yɛ ŋa̱c. Aŋa la engineer luaak mi ci thuɔ̱k ala engineer. Te kɔn engineer. Ɛn can thil engineer. Kä mi jiök ɛ dämandan ɛmɛ i̱ kɛ ji̱n engineer. Ɛ ji̱n engineer bi wä kɛ bi tiec wä liɛth kä bi ci ji̱ wä lath. Ɛ ji̱n engineer ti ya engineer. Haleluya. Kɔn na kɔn yɛ kɛ kɔn engineer kɔn bi kil kɔn kɔn. Na kɔn yɛ kɛ kɔn ni kɔn Yecu Kritho ti ni lät kɔn la kɔn bi kil kɔn min go̱o̱r ji̱ bi jɛ kil kɔn ala. Cɛ kɔn ni di kil engineer kɔn. Ci kɔn jɛ rɛy buɔyä, ci kɔn rɔ da̱a̱r in, ken kɔn da̱k kɛ ɣɔw, dual kɔn da̱k kɛ ɣɔw. Kä ca kɔn ji̱ wi̱c cuarɛ ɣɔw jiääk ɛmɛ nhɔk kɛn ni nyin kɛn. Kɛ ɣöö tin diaal in te rɛy ɣɔaa ɛmɛ kɛn ni nhɔk waŋ guecdiɛn, ɛ kɛn ni liak puɔ̱ny rɔɔdɛ kɛ kɛn. Kɛ kɛn ni duɔ̱ɔ̱r da̱a̱m lätdiɛn. Ba ni diaal ɛ la̱t kɛ kɛ, guur kɛn ni kuäär muɔ̱ɔ̱n ɣɔaa ɛmɛ. Sorry. Jesus Christ. Cieŋ wee ben. Kɛ ben ɛmɛ rɛwdɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ bɛ luny jɔk. Kɛ lɛ jɛ wä luny ni jɔk. Mi wee ji̱ kɛ cä li̱w, luny jɔk. Mi wee ji̱ tiekä, luny jɔk. Mi wee lɔ ji̱ ni gaat ga̱a̱ŋkä, luny jɔk. Ŋa̱c jɛ bɛ luny jɔk. But Jesus Christ a buɔk mi di̱i̱t. Jesus Christ mi wee wä ben. A buar mi di̱i̱t in wee bɛ ji̱ jek. Ciɛ buɔɔr kɛ run i̱ jɛn diɔ̱k, ciɛ buɔɔr kɛ run i̱ jɛn ŋuan, kä bɛ ji̱ ben jiök i̱ ciɛ ni nyäk kɛ ŋäc. A jɛn buar la na calculate ɛn. Kɛ ci ji̱th jɛ larɛ bɛ na jiök i̱ ci mi nyäk kɛ ŋäc wä rɔ kɛ kɛ yɛ la ciɛŋ. Kä ci rɔɔd näk kɛ lät ni ti ŋuan ti ŋuan. Ɛn mëë cä wä, mëë cä ku jal ni mëë kua̱ wä rɛy South Sudan. Mëë cä thɔɔc kɛ wäär, ɛn bä rɔɔd i̱ thi̱n. Ɛn bä jal ni rɛy South Sudan ɛn kärɔa. Kɛ mëë cä wä, wä nɛy kɔn ɛ ji̱ mi cuɔl buɔk ca wä Nathɛr mëë ci mission Nathɛr thuɔ̱k ci ji̱ mi cuɔl luny kä Matar kɛ kui̱ la kumɛ cä duɔk kä Nathɛr. Mëë bä jal ɛn kärɔa dɛ. Kä ci ji̱th ɛ wee i̱ ba ji̱ kɛ ji̱th cɛ wee mëë rɛw kɛn. But ɛn cä jal ɛn kärɔa cä ji̱th ɛ ciök inɛ mi lar ɛ ji̱ walɛ kɛ ci kɔn mɛn mat kä ciɛ lar i̱ ben ɛ mɛɛdu kä cɛ nhɔk i̱ bi ji̱n ɛ mɛɛdä. Ɛn tuɔ̱c jakä ba ɣɔw am dhil ɛ thiec jɛn. Aleluya. Ɛ ɣä jal ɛn ɛ wee ŋa̱c ji̱ ji̱th ɛ gi̱th tɛtɛ. Mëë cä bi wä ni ji̱ yɛn ɛ South Sudan thilɛ nyɛ. Ala ji̱ nyal kä South Sudan. Cärɛ kɛ ji̱ buk kä. Aŋu cak ji̱ kɛ lɔŋ kä thuk. mi la kɔn ma la kɔn. Aleluya. Allow. Ala kiɛr mi la. Kiɛr mi la mi wä tuk kɛ rial wi̱i̱ kɛl. Ti yu kam kɔn tuɔk bi kiɛr mi la gat ni yɔ tuk do̱ garak. Ku ja̱a̱k mi lɛ dee tim, tim, tim. Aleluya. Ɛ ji̱n ji̱ nyaal kä South Sudan. Ji̱n ji̱ nyaal. Ka jiɛk ma dee lar. Aleluya. Ji̱ wut ɛ bä. Wut ni ji̱ lɛ luɔ̱c ni lɛ wi̱c carɛ. Cɛ jɛ mi ca lat kä Baibol Isaiah. Ɛ jiɛk mi kulɛ lɛl ɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kä ji̱ luɛl ma ce̱tkɛ riɛm ɔ la kɛn ce̱tkɛ tut tin ko̱o̱ri kä bi ram ni jiɛk bä pi̱i̱ kä dee jɛ ni lɛ kä South Sudan. Aleluya. Ala wuni diaal ce̱tkɛ ni tut tin ko̱o̱ri. Kä South Sudan. Mi ci wuni jɛl a muɔ̱ɔ̱ŋ kɛn. Thilɛ mi diɛ mi ca kɛ kui̱ kum kä South Sudan. Ca kɛ ni nyin mɛn. Mɔŋdiɛn kɛ ni tuukä kä mɛn. Liŋ ni mɛ te wi̱i̱ mɛ ti nyam mi gɔaa mi te wä jek. Ti cieŋ mi gɔaa mi te wä jek. Garɛ mɛ tuuk gɔɔy diɛn. Aleluya. Ti diaal ti, yɛn ti diaal ti, yɛ yɛn nyin ti diɛn. Ti nyin gɔɔy ni wä, ti nɛy kɛ go̱o̱r tuuk wä. Ŋuɔ̱t yɛn kɔc nhiamdun, ŋuɔ̱t yɛn kɔc lɛcdun. Mɛ lɛc. Mi wi̱i̱ wi̱i̱ wä kä mi gɔɔy yɛn tuuk jɛ tuuk. But bɛ ta̱a̱m bi näk. Aleluya. Bɛ ta̱a̱m bi näk. Bi ruɔ̱n a bak, bi ruɔ̱n lɛl a lak ŋuɛt, bi ruɔ̱n a bak, bi ruɔ̱n lɛl a lak ŋuɛt, bi dɔ̱ŋ ni. Aleluya. Amen. Bi dɔ̱ŋ ni. Nɛy diaal ka ŋuɛt ni South Sudan, a yɛ lat history mi ci tuɔɔk, very true history. Ci kuäär mi commander. Kɛ jiɛɛn cɛ wä kä Juba town. Juba town ni hotel ni dit, ɛ time ani aŋa̱c kɛ wä cɛ wä. Cɛ hotel ni dit, wi̱i̱ yiëër. Cɛ hotel dit tin ci lɛ na wee nyuur kɛ wä yiëër nɛ kä Juba town. Ɛn gua̱a̱th i̱ cɛ wä, kiɛ kɛ nyaal bi go̱o̱r lak, go̱o̱r lak, go̱o̱r lät nyani lät South Sudan thilɛ CPA. CPA a gua̱a̱th dhɔaar, ala kuäär muk cɛ bi nɔmɔ jɛ la CPA. Ala ɣöö ta̱a̱ muk cɛ bi mi ciaar kulɛ wä liŋ. A lät ɛn lɛ ti kä di̱i̱r ɣöö kɛ lät. Ɛ jɛ lat ilɛ kɛ na kä South Sudan. Nyaam ɛ go̱o̱r ɛ lat ɛ nyam in beauty. Cɛ la rɔ̱n a yɛn ɛ gɔaa kɛ ɣöö Sudan bɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bi cam kɛ bi̱i̱ mi gɔaa. Mi lɛ jakä dee ti ca i̱ bi moc lat thɔ. La rɔ̱n a yɛn ɛ gɔaa kä kɛ yɛn tiɛt cɛ bi gua̱a̱mɛ. Kɛ bɛ jɛ mi gɔaa kɛ bi̱i̱ ni kɛ ni dhɔk kɛ jal i̱ cik i̱ cik i̱ cik. La kuäär a bi lɛ. Aleluya. Cɛ ben ɛ ben ɛ nhiam ci kuäär ɛ jiööni bi lɛ wä luny jɔk. Sorry. Cɛ ben ɛ ben ɛ rɛw lɛ ci kuäär ɛ jiööni bi lɛ wä luny jɔk. Cɛ ben ɛ diɔ̱ɔ̱diɛn ci kuäär ɛ jiööni. Biɛ jiäk kä hotel piny wi̱i̱ yiëër kä Juba. Cɛ wä kä hotel. Jɛn wi̱ni car kä wä dee rɔɔd thok, but jɛn go̱o̱rɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ ni puɔ̱ny lat pa̱ny jɛn ni go̱o̱rɛ kä puɔ̱nyni i̱ dee a thok. Mëë thok cɛ kuäär jɛn ci kuäär nyuur. Cɛ lɛ ji̱ ala juaac ci gɔw ti ca pi̱i̱ ci kua̱c kɔc. Ɛn gua̱a̱mɔ mi cɛ ben cɛ kuäär jɛ nyuurä ci kuäär la kɛ rɛ jiök inaŋ ni duëël. Kalga. Mi ji̱ wä Kalga, ci rɛw tuɔɔk. Lap ji̱ jɛ nyal ŋul bec. Mi naŋ nyal Kalga, cɛ ko̱r tuɔɔk. Ko̱r mi dɔŋ ci ma ko̱r ŋäc ban di̱i̱t. Mi ji̱ kɛ cop luel kɛn nyal. Ɛn i̱ thiɛk rɔ̱ kɛ nyal jiök ku nyuur bi kuäär wä cɔl. Cɛ nyal jiök ku nyuur ci nyal nyuur. Cɛ duel ka̱n cɛ gɛm. Cɛ mac cɛ ka̱m raar. Cɛ nyal jiök bi rɔ rɛc. Bi ben ni ku ka̱m raar. Kɛ ma thädɛ. Bä di̱t ni jur raar. Li̱p i̱ li̱p ɛ min bi lap cɛ ku luɔcɔ. Lap cɛ ku nyal. Kuäär nyal ɛ rɛy duel. Kuäär i̱ wi̱ni kɛ ti tɔk kɛ kulɛ ben jal ɛ lak crazy. Ku lak kɛ ruɔk ɛ mi lɛr ɛ mi dɔk duel. Mi ci nyal ɛ guic. Ci nyal ɛ guic thilɛ way out. Ci nyal ɛ tuɔk ɛ mi kämɛ beni kɛ raar. Cɛ tuɔk ɛ mi kämɛ beni kɛ raar. Kuäär ŋi̱c kɔn ɛ mi ci town cop. La wuni la cɔk. So mi cɛ bi yɔ ci nyal cɛ tuŋ a bɛ gee kama cɛ cu wä mi luɛn ɛ tetdɛ. Wɛ mi luɛn ɛ tetdɛ. Cua jɛn i̱ ci ka agree. Nyal cɛ cap ku la lɔcɛ. So mɛn min cɛ cu ben la wä bur wä puɔ̱ny nyal kä ci ma tetdɛ luaak tetdɛ. Ca ma tetdɛ nɛy. Ca nyɔk ni ɛ tuɔɔk wanɛ. Jɛn mi lɛt aŋuan ɛ cɛ rɔ ruec ni wen, cɛ rɔ ruec ni wen, cɛ liɛn kɛ li̱p ɔ. Ca jiöl lɛ duel ɛ nyal, ɛ nyal ɛ jiöl lɛ duel. Cɛ duel lɛ, cɛ jiöl ca tɛth piny. Ku kɛn ɛ wä kun kua̱r. Aleluya. Ku kɛn ɛ wä kun kua̱r. Kɛ cikɛ kɛ la kɛ. Nyal cɛ kua̱r ti buɔ̱m buɔ̱m cɛ woc bä ci duɔth ni ti pɔl kua̱r. Ala ku nuuri ɛn da̱a̱n kɛ raakɛ ka puɔ̱nydɛ. Ci wä cok kun kua̱r. Kuäär mi cɛ nandɛn bä nakä ma ca jiö ni ciöödu ɛ nyal ci nyal jiö ni ciöödu ni wa̱i̱du kärɔ̱. Nyuuri ci nyuuri ci ma ciën go̱o̱r bi rɔ gɛl. Tieni kɛ ta̱a̱n jiɛk ji̱. Ala kiɛ jiɛ nyuur ku duur kɛ nyuur. Ci nyal wenɛ. Ci nyal mi ci nyal kɛ ku nyuɔr ci nyal jiö bä yɛ nɛp jiɛ diaal. Ɛn. Aleluya. Ci nyal kɛ jiö bä yɛ nɛp jiɛ diaal. Tɛkɛ jiö mun South Sudan. Ciɛ duŋdun. Ɛ duŋ nɛɛni diaal ti ca dap kä lɛn South Sudan. Mi ci Kuoth i̱ pär muɔ̱ɔ̱n ɛ ci ji̱ jak kɔɔp bia kuäär, ci ɣöö bi ŋa̱r kɛ ti ŋɛn tin kɔ̱kiɛn. Tiɛkɛ jiök bä yɛ näk yɛn diaal. Bä mi ci kuäär ku laŋ. Cɛ kuäär jiök kɛn ni ɛ täämɛ. Kɛ ɣöö ci rɔ bi moc duer kä Kuoth. Kä yɛ ben duŋ rɔ muk tiɛpdu. Cien bi luny ji̱. But kam ni kɔn ji̱. Yɛ luk Kuɔth. Aleluya. Nyamɔ ɛ wä jɛn ŋi̱cɛ Kuoth. Ɛ wä jɛn rɛy buɔyä. Kä Jubɛ lät ciek kɛ kɛ dup i̱ cɛ tɔ̱tɔ̱. Ni ti ŋuan ji̱ kɛ lät kɛ dup i̱ cɛ tɔ̱tɔ̱ kuɔ jɛn i̱ ca lath lät. Kä South Sudan. Mi ti nhiam mi gɔaa. Rik kɛ ni ji̱ jɔc ɛ jɔc. Thilɛ mi tɛɛkɛ. Kuɔ na ci ka wal. Cieŋ kɛn la ley duaar. La nyal i̱ jiök kɛ wi̱c car, I love you. Ca nyal jiök mi member luaak Kuɔth. Wanɛ ci kulɛ preach kɛ kui̱ ciɛŋ mi jiɛk kui̱ nerä. Ca wee mɛn ɣän ca jiök ɛ wut. Kɛ Junub, kä Junub guamɛ mi ci raan jiök ɛ thurbil. La biɛ jiök ɛ bɛ rɛc kiɛ mi ken yɛ jiök mi ci ji̱ jiök ɛ kä thurbil cuɔ̱ŋ biɛ kööt. Ala ciaŋ jaŋ a piɛ thi̱n. Ci gat ni jɛ kulɛ lɛl la ɣöö mi ci nyeri beautiful ni nɛn jɛ ɣä thok gi̱i̱k ca ɣänɛ. Mi ciɛ ni thurbil kudiɛn. Cien yɛ dee naŋ. Mi yikɛ bä rɛy thurbiɛn. Bia tok ni mal, mal yɛn, yɛn a thi̱n. Tëëdi, cuali di, ɛn, gurɛ ɛn wut mi cuali ŋa wuwu. Yɛn a wäni, mi cia cop kä custom. Biɛ jiök, kä mi area duni wi̱ni, dɔ̱ŋ dee wee jɛ Kureny, dɔ̱ŋ dee wee jɛ Bɛl, dɔ̱ŋ dee wee Juba Town. Ɔ kɛn dee yɛ naŋ kä gua̱a̱th dee kɔn math ti kɔc kɔc kuɛ wi̱ny ni dee. Aleluya. Mi ciɛ nhɔk, ɛ ciɛ nhɔk. Cia math ti kɔc kɔc. Bɛ telephone thiec. Mi yɛ telephone naŋ. A ken ni cop cieŋ la waŋ ni jɛn. Bɛ jiök jɛn ni dho̱r da̱a̱n ni run ni kɔn ben muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ gɔaa. Mi ci ji̱n i̱ nyam mi jälɛ i̱ muɔ̱k, mi jälɛ i̱ muɔ̱k. Bi yu bak, bi cieŋ bi kuny kɛ cieŋ däär. Aleluya. Amen. Bi cieŋ bi yu kuny. Kɛ yio̱w ka̱ŋ ɛ jɛn gua̱a̱mɛ yio̱w South Sudan ni yɛn ɛ li̱w na kɛ both wec riɛŋ kui̱ tha̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ na. Tha̱a̱ŋ na li̱w kɛn riɛŋ. Kä yuac kɛ tha̱a̱ŋ na bɛ yuac kɛ na ni wi̱c car. Kɛ both.